Maw, dong gimteng maw, kei Thanoi hi nge. Easy. Oh. Oh, you're right. Hello, dong gimteng maw, kei Thanoi hi nge. Easy No Zo Lai le Malai channel le page panin ah hong muak kik ing. Ka laibu sim ahi The Perks of Being a Wallflower, laigelhpa pen Stephen Chbosky. Hih laibu sunga laigual khat tungtawnin ah Mangkammal khat i sin ding hi. Tua laigual pen ahih leh, "We are who we are for a lot of reasons." Tua hi-in ah hih laigual panin ah ei sin ding ahih leh reasons ahi hi. Reasons cih pen a hang ci-in kigen thei hi. S pa ahih manin ah a hangte ci-in kigen thei a, a lot of reasons, a hangte maw. Tua hi-in ah, "We are who we are for a lot of reasons" cih ciangin ah bang hiam cih leh, ei pen hih dan i hihna, hih dan i gamtatna, i muhna, i pauna pen a hang tampi tak om hi, hih dan i hihna a hang tampi tak om hi ci-in kilet thei hi. Tua hi-in ah reason pen laigual dangte en a sin lai ni maw. Tua hi-in ah laigual a dangte pan kong sim masak ding pen ahih leh, "The reason why grass is green was a mystery to the little boy." Tua i khiatna bang hiam cih leh, "The reason why grass is green." Kiakte a engna a hang pen was a mystery, na lamdang khat hi, to the little boy, naupangno a dingin ah, naupangno a dingin ah, bang hang kiakte eng hiam cih pen ama a dingin ah a lamdang thu khat hi maw, ama i a ngaihsut theih loh thu khat hi ci-in genna ahi hi. Tua khit ciangin ah a nihna ahih leh, "She was furious and with reason." She was furious with reason. Furious cih ciangin ah heh mahmah cihna ahi hi. Tua hi-in ah, "She was furious with reason" maw, with reason pen with good cause tawh kibang. With good cause cih ciangin ah bang hiam cih leh a hang hoih maw. Tua hi-in ah amah heh mahmah hi, a tua hangin ah a hehna a hang pen hoih hi, hehtak hi maw, amah heh mahmah hi, ahi hangin ah hehtak hi ci-in zong kilet thei hi. Okay, tua khit ciangin ah laigual khat sim lai ding hi leng, "There must be a reason why she's not here yet." Maw, there must be a reason, a hang khat om ding hi, why she's not here yet. Bang hang amah i ah ong tung nai lo cih pen a hang khat om ding hi ci-in a genna ahi hi. Tua khit ciangin ah for some reason pen sin ni maw, hih phrase i khiatna bang hiam cih leh, bang hang hiam thei khang um mawh lohpi-in ci-in kigen thei hi. "For some reason, he's never fined for speeding." Tua i khiatna bang hiam cih leh, bang hang hiam thei khang amah mawtaw hat a hawl hangin ah kiliausak ngei lo hi ci-in genna ahi hi. "It has stuck in my mind for some reason." Tua i khiatna bang hiam cih leh, bang hang hiam thei khang ka lungsim sungah ong om maw, um mawh lohpi-in ka lungsim sungah ong om ci-in kigen thei hi. Okay, tua hi-in ah del ding thei dingin ong